Mamela Sithando sami, bengenze i-agreement for it's under uPearl Majola but ke ngoku it's for umyeni wami. So besicela ke ngoku besenze i-agreement kade noGraw sisincediswa i-oral hygienist liyala. Okay, ke uqinqeshi ukhona ready for unibona ne. I just want to take your details ke mna ke ndifinish nje amagama wenu. I want to know about nizosebenzisa medical aid or nizobhatala cash. Cash. Yes. Okay, Right. that's fine. Okay. Yes. Okay. So sithini siyalinda. Linda kancane ndizamthatha ndimngenise kuye mina. Okay. Sikakhulu. Inkosi. Inkosi. Yeah. Okay. Yes. Our next patient is Molo siyaphinda sikunjani? Alright. You are under Pearl Majola, ne? Yes. Sit I'm good. Oh, thank you. Okay. Nazo rooms zakhona. Okay. Yaqala ukuza? Siyaqala Okay. ukuza. Welcome to my space. Okay. Kala ngikuthi ngiyana ngapha. Ndihlala lapha sisi. Uzohlala apha kaloku kulapho ndizawusebenzela khona. Ndihlale nentoni ntasi? Kaloku ndizawujonga amalomo wakho kunjani na? Mamela masisi mna ndiyayazi apha le ndawo ndiyazela kwasedora kukhutshwa amazinyo umntu angalatshwa Awuzokhutshwa amazinyo umntu wami apha azoklinwa amazinyo akho. Cha umlomo wami umdaka umjongile ndinuka umlomo sezoklinwa amazinyo apha ingathi andixukuxi ne. Hayi kuthi akatshongo sesikunokumlomo but wonke umuntu uyeza azojonga amazinyo wakhe azoklina amazinyo. Ngoku sisi mna kuthe kubizwa mna ndithi wena undikhupha kubizwa mna sojonga umlomo ngapha elenkeni uthi wena uyathanda nje udomiki wena hayi suka tyhi naye uzakwenza after wena. Makenzela tyhini tyhipha. Baby, mame, usismash, ne? Your oral hygienist, ne? Uzawuhlala apha, awuzova pain, uzaklina nje amazinyo, and then ugqiba kwakhe uklina, uzawufila refreshed ke ngoku amazinyo akho Nawakhupha amazinyo kudala ndihlatywe inaliti qala ucinga uba wena ndithatha ngathi apha engqondweni. No, kuti ndicela ukucacisela akukho needle apha, akukho naliti, is painless. Akukho buhlungu uzawuva andiphethanga naliti as you see the instruments, akukho leaks ni. Ndicela undiphe ichance ndikujonga amazinyo akho. Nani sizozijonga nalapha kwi-screen. Ke licebo unyanisile yani Trust me, le ntwana kale nto katayo ithe ifuna ulembi kufuna uklinwa loo mazinyo and iyazalwa namhlanje zakubizela yona mntasikali awubheke uzambulele yabona bebi ukuthanda kamandi we zawufowuna ngoku uzawela ngoku kumnxebeni tyhintiko hayi le ntwana yakho mandawuthi mama mayizapha elenkeni kayinike ifeni khwela izapha apha elenkeni eCape Road ka-222 ka-222 ikhona ibhodi bayibhaliwe mncediswa mrhwebo oral hydrogyne. Yes makazapha mandi ne-surprise for yena eke mani yho ningcolile nindifake lonke phana phela kudala efuna ndibube nifuna undibulala phana yondihlinzisa ndithi mandilale phaa elenkeni ezibheyidini. yima kaloku bhuti wami. Thoba umoya. Awuzokwenzakaliswa apha. Apha into eyenziwayo kujongwa i-oral health yakho. Iigums zakho zi-healthy, amazinyo akho a-healthy na. Nithetha nawe noba ndifake into yoba nikunye kule weyi nindifakile kule nto yenu nithetha ndibona amazinyo wam unhealthy. Ndimkile soze tye ndenze ituwa kude lo. Izawuthwala le nto lomfana. Iza kwethi mna bhuti ingathi intanye zangakwenzele next day yabona mahla yabo ndifuna ukutyuliswe amazinyo akho. Sisi uphela mos beseyibhatele yonke imali ne ndize nale ntwana ke kulaa ndawo yam izawukwenza yona izawuvasa amazinyo yona benityanwa kuphi mos nabahlamba. Uzawuhlamba bhuti
Hayi ungamxelela usisineshi ke uba sikhona sesibuyile ngoku. unceshi kodwa le nilindile uzangoya ngoku. Okay. No problem ke kuthi. So, okay. Hlala. Bona sisibani sisineshi. Bendimkele belapha kusasa ndathi ndizawuza nale ntwana kabhuti. Nantsi ke ndisisa yona. Ndiyavuya embuyile ke bhuti wam. Okay. Cela ke bhuti wam ugqithe apho uzohlala apha esitulweni. Okay. And then ke hlala kakuhle. Nyuka, cela unyuke. Kakuhle. Soyika wena ulaphi into le? Ungalanduli ke bhuti wam. Just relax wena ne. Take care. And then when xa ndizakujonga ndizawucela uzijonge phaa esikrinini ne. There's no need, there's nothing ne. Okay. Ungabikani ucela Can you see it? Nyuka, cela unyuke nje. The head must sit just right there a little bit. All right. Okay. Cela ujonge nje phaa before. Ngoyiki wena imnandi into le. Can you see? Hawu. Okay. Is one of the cringe parts of things of yes. Yebo? Awabolanga ke. Okay.